ngatho cia mwanya mutegeri wa Meru TV ni uregero bwaka na itete na mbere na gukenera mibango ya Meru TV kugwatoga ni tutegere ndeto cheto cia Meru TV tha mugwanja onire tunakwambita Dennis Mutuma Muthomi tukiamberia ntuku ya narua mbeo mbithi kana ngurukia Kenya kuma ntere mwanya ni bonekene gwita na mbere na maandamano jaraja onekene gukujirwa ntere mwanya cia nthogoro ya Kenya kagite na gaka ntere mwanya ni kuonekene maandamano gwita na mbere kagite ne okau kirimwe cia county maandamano jaja tionekene kugwata mwanki ni ripoti andiki betu banteto betete na mbere na kuthingatira nikenda mathaini jogoro bwagwatira ripoti yonthe ore maandamano jatindite azandene county Meru Tharaka-Nithi na kuruki ntere mwanya cia nthogoro ya Kenya bagikungwira ntuku ya sabasaba. Kile ripoti inge mutegeri ni ati Haron Thuranira ura ni MCA wa Bogeta East akiariare kanisene imwe ya PCA na are antere Chekanyakine na ugeta kire mbandeti ya mwaka wa 2025 na 2026 akaomba kuthura agika mbeca cia gukiria mirandi ya cibitari ndene ya wandi yawe na nkuruki gukiria mbeu mbithi nyara kinyarombete ngwataniro gatakati kawe na mbeu mbithi bawandi ezi nikenda akabatethia gukurukira mbeca ire cithagiro cikirekerwa ni thirikari. Jeff Wagetuma na gwaturugurira na ripoti hiyo. Nawe MCA wa Bogeta ya Bogaiti Haron Thuranira akiaria muthenya jwa narua ntere Chekanyakine ari kanisene ya PCA na ugite kiri mbanjeti eje negirite mbeca kathumba kiri ugima bwa mwiri nikenda karikirie imwe ya mirandi ya cibitari ithirite kwamite ibwega kiri mbanjeti yetu itwarukite mbeca some 23 million iratumba uritajo ngugi wandi neto na among the priorities ira mpete ni cibitari yetu ira itagwe muto kiama health center icibitari tura facelift re na mbeca jia county na thaiji na ndere ndiu kurugura maternity na ntuko itenda aja ngale tangapa na wetu mheshimiwa Mutuma Ntwethinkia kenda tumba urugura cibitari ukenda health services jumba ukinyira antu betu ntikwenda antu betu peta kugira ana kuraja ngwenda maternity uruguro kenda bomba utetheka irakui ni ara nkurukia kuga kinya nthuki mbithi akethira akimitegera na njira ya mwanya na kinya kuga akethira akiambiria rwaria na nthuki je mbithi ni kenda bamenya ora bakethira bagitethania na thirikari kire budget you still in fact ite manto ja youth na sports na onto ninge youth ni bomba backbone yetu ingwenda kubera bakaigwa beno ugwambe kirite budget yejaga ingwenda tubanga ni manto ya mibira ingwenda ba support nyana kurethia nguku those kind of small things kenda na bobomba ukaraboega na mba encourage mbere ba keep on trying na no nthaiji ne gitare ya youth ingwenda buruba keja tugakarande guru tukaraniria tukaritanana na tukonora tubabokiria kenda bomba kwithira nyabo ba independent themselves ni ara kinya kuga barabara ethirite akithithia na chitithirite chikithira kuitirwa ngugi akethira akithirikiria nuntu mbanjeti eje na tengete mbeca kathumba cha kuthithia barabara ici na kinya kwambiria barabara ingi injeru ya barabara ya kuma mastimene gwita kaira gwita mwanga kathithine mekirite andiko mwanga kaira de secondary school ndenda ubera bukaigwa bwino ogwa ndenda kumejokia kuma una this financial year miumeria kathithine atori bakiringa ethitwe na mara kinyabu ndenda ubwira mpene a little bit of time no ndiboko na barabara ndire njire inkai no ndungugira ndira itanda litana the small supplementary budget ira turatigeria kidogo na ingwete kia nefi nekinyirete antu na antu babogeta ithai bagwiritwe no ntu antu ibakumba kuma areas mwanya by free na kwe barabara ira ndondekete buru kabisa ya andale ne gweta kirima ya andale ne gweta kali na barabara yu iri permanent itomba kuthuka kabisa na ingwete kia antu bantu rau bagwiritwe sana nkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagetuma. Kile ripoti ingine ati manager wa gishugo bunge getigane East Roger Alfred Mwirigi akiaria ndene ya kanisa St Benedict
Kere wadi ya Kegoshua ndene gicigo bunge gatigane East na gwite bamwe batongeria barabethirite bakithurwa ndene gicigo bunge gatigane East au kabere batiombete gutigira weti nambere kinya buri kundene gicigo bunge giki kuringana na mwirigi aruga gicigo bunge gatigane East ni kionenie kwithirwa gigijo kuone bamwe batongeria bathuku barabacoketie nyuma gicigo bunge giki nerana ndi auretie akari kwithira bakithuja na gutegera uritingwe gwa mujumbe urore kukagitana gaka tawe mpuru wa bori nontu nethiretwo akibaritira ngugi ko kagita kare ethiretwo agitongere gicigo bunge giki ni arana ndi barombete gweta na mbere na kumugwata mbaru kinya kiri kithurano kia 2027 kwe muntu wete rai kwa mheshimiwa mpuru akubithia tumantu tutwea au changero irore ndione ngo inda bangita kubithia bu inda bangita kubithia bu ngo kampuru arere kubithia bu abithia bu mpuru i muntu wa maendeleo na i muntu ena kiao utongoria bukiawachia kiao butibwa ukia kwithira wi mutongoria na utimia wikirwo muciari kana mwana kiao umenye wi mutongoria atibwa father atwirire kwa antu bara bathoma abatina witikio baitwa atia baitwa komainjo megana tibo wire ukia kwithira wi komainjo meoka nekirwo utongoria utibwa no ntutina kiao ukia kwithira no kamate mbasari Sunday school miaka 5 mwana onde school atone nya ciringi imwe utewikirwo muciari urawachia ciringi ana cia kurirana mutuba karara buo uti umwikirwa kiao umenye wi mutongoria atibwa no tibati kwithira witongorakia muciari umwe ana mutongoria umwe ana uraita akaithira ana ababonde iba kwenda mbasari atukwana no babonde no tunana bati uciumbira baraithe iba kinyako mheshimiwa baraithe iba ichi manager baraithe ako mtu baicie atikwenda kumenya ni ubanekera bonde no tuntu bibio na bia batethia. Siasa tia 2 term na 1 term nechonenie gweta na mbere na kugwata mwanki ntere chia bore ni arantuko yegoro kagita na karakorari na mambura jamaketha jakuthambe chacheko kanisa ndene ya kanisa MCK Ruire mambura jarajarari na atongere kathomba governor wa county Meru mutumanto ithinkia na rombete antubara bonde bagwetitha na mbere maandamano bombe kuthingatira sheria na nkuruki kwebera kwenyangia into bia muingi kire makathaja bamwe batongere kumakire thirikari nene bare mwandiki munene wa stima na nkuruki mwandiki munene kire sector ya mito ne barombere kinyabo kwethirwa pagikinya makethene ya kanisa ya MCK Ruire arere gicigo mbunge kia Bore aratongeria kathomba bacemanitie nikenda kuthambia cia woka kanisa arakiaria gavana wa county Meru Reverend Mutumanto Ethingia oritie mbeu mbithi kuciabukania na maandamano jaraya bangi ya ntuko ya sabasaba akibauria kuicirania na kwenyangia into bia mwingi nontu ni wotibwo butumika no muno rugurira kwina again kiatho kia sabasaba iko kwirwa manto ya maingi ya bangi na most of those activities ile bangi si na criminality in nature na baraba kwenda ku prove a point through kuthukia biashara cietu through kuthukia government institutions kinya tukaethi ofisi ya certain linda te muntu uroka bitambecha itwengo tukuithukia twathukia biashara katukwenga investors barabeyi te bandika na betu supermarket yu ya beisawa iraithirwa makutano irari na anto 250 bandiki kurita ngugiku thai 250 ni jobless kaba kuromba gavana ngugi whereas ibarari na ngugi 2 weeks ago mantu na yama no nto mwana watu aithitie for example Ason ukawatwa na kesi ya Ason ni life sentence na muntu urawe ukoete maneri na anabawe bate barabarene te maciari anabawe bate barabarene so tugaturia na bantu tafadhali kinyakethira kwina thina kwina better way ya ku discuss mantu ya unaturia solutions tatongeria than ko misuse anabeto beta kura nkulukia bunge ba county ya Meru batongoretwo ni mbunge wa Bore Ndindikiri Mugambi ni baciumiretie na kuwata thirikari nene mbaru bakiwa Rais William Ruto na nenkerwa kinya wekanya ka kwatha tamu yelo yora barabange kinya boba thite ko ni statement yakwa unde thirikari ne na nonto ango bujwira ndaumana ntumbochwa bitekerie ni kale wao 2027 ya kinya tukamena tukaria wakati wa siasa ulipita kweli ama uongo. Wakati ule tuko nao sasa ni wakati wa maendeleo.
na I keep telling people na inkaran kiuga nkauga maendeleo ijoja gatuma na beto bona ngugi maendeleo ijoja gatuma constituency yetu ekura Dida Kibaki ari president ode mundu etawa wanta apa ora ari ko ewe kanya ari kidira President Uhuru Kenyatta itoije dina chawe toije muleni toije manta mengi muno ilo te mutoro ama wanta baba angi kinyamoi akare 24 years and so on and so forth nande bonwe naye kanya kawe alutengo chiawe yakinya 2027 tumweke ni mstari ne tuweke maendeleo yawe nyume wetu ni mdoli na kubwa kweli korogerwe ntuko kadhaa angajua terejo mwe angajua torerwa roje rwamberie gwitia na ndino nyatyo turakari kwanza twendera bioro bibietire bibideri na ndo ore twamberia gwita ite twakinya egoro rinto thina ngotubo kuthithio tubo atukaimba ende nyato tithiretie muchingi so anko muromba itu atubetu mwe na subira hivyo tu muongoja hiyo vitamu ishe muangalie Mark vile mmeambiwa na mheshimiwa mtoto wangu Mark yule ambaye hata pita hiyo mtihani twende nyumbani nyana ikarambu nete kedo tengo ya romba gwita na kedo we nyinge bombe agonge pembiti ya wange kaende nawe mumbunge wa Gembe South John Paul Mwirigi na ukirerete wa RCS wore mimetheka lentore kufanya wewe ukipewa nafasi ya kuundumu katika kazi wewe uende uharibu kazi yako usituletee makasiriko sisi tumeweza kusimama na wewe tukaweza kukuchunga tukaweza kufanya lolote lile kuhakikisha huko katika kazi lakini katika ile kazi umeikanyanga sisi ambao wananchi wameweza kutuaminia na kazi yao tupatie nafasi tuweze kuwaundia kazi ambayo walitupatia na yakabo oboteani so ankwenda kwera mbakashieto kwa gatumirwa muntu imweji na nde mbecha ciana kaishia na family yewe na ton abonekera mbecha bure ende bugeta kuranto kana bwithie barabara bukaithia police station yeji no twaja bakabishia bamwenda akorwa babonde ibo bagwetwa ke police station yeji ria na nde no babangite kwithia rojo tafadhali shetani ashindwe babangite inyagoja kujukia kutonya supermarket nejetu mwambie akae nyumbani kwake Kedri College KPS bonde baraba mete area age ito ya Mount Kenya EPS 15 kuma EPS 50 CS baraba mete ntora age ECS yomwe nomwe CS banana kuma CS 22 Dikareu neo na tukerwa unge more important number 2 kenyeje te muntu wetu waya te muturi wetu waya tumuwate tumukarie na tumwe foundation bumenye tutoraga tuwete cousins beto bayara baindera tubasikumete imagana tema le negi tareto kinyabo batowatere na kera batotowatera kaumanwe kiripotera Meru TV kuma bore mbeta wa mwende kira ripoti ingine ati Ken Paul Mate urane ni makethene ya kanisa ya MCK iroire ara gicigo mbunge kia entroyment na chumiritie na gutarira mathina jara bagukurukira nontu bo barabara cia ntereu akiaria na mwandiki wetu wa Nteto MC Mwitonga Mukariojo na atariritie no tunakuga ati gutumira barabara ndene ya wadi eze ni kwete thina sana na kinya kutuma biashara ciao na nto barabara kugeria guchwa ugendi gweta na mbere na kuthangika. Paul Marete ne ombete kwithirwa agitamburukia ugambi bwawe aria ombete kwithirwa akieresera mathina jara bagukurukira ndene ya Kiago na omba kwithirwa akiromba kinya gavana ombe kubarika na gitene riri nikenda bakomba kwithirwa bakithithirwa barabara iria ciumbite kwithirwa cinyangite ibwaga akariba Meru County bitwa Ken Paul Marete kana gashikiri kuma Kiago ward ida contested the election ya 2022 na kiama gya twatu jibebe arenda ndago kombwa Kiago kuma kombone bo maskini lakini tutombere kumeke
narwa ndia Meru kwa rianto ba Meru nkeberaga kwina manto jama ngija ndende gro yetu mono itu ye tariki 7/7 kwina kuketha kwina manto mba kutha jendete ndegorone tumenya ati antu para bena biashara no jabatwe ko ketha tuketha tuki street tukenda managa tumenya para bena biashara ne atanoshia na naroshia ne ankubeto na ne awantis ko ketha tukaja demonstration in the street tumenyere biashara ya tumenyaga mugate jiro jumaga ndene biashara ira juja kiri batwe tuna right ya kuandamana lakini tuka pickpocket tukaribu mari janto beto wajaire nkiuka ka pole kiri anto bakia gwala mpumete nto bagoto mtumo wetu jawe mwenda nshamba wale my great supporter kikuri atu arike 2022 nenyetha itura na strategy on how to win the 2027 elections kibora kanto bakia go bukageni ogwa mibango turarayo na nyatha iji ndina uma 2027 you are going to save kiago tukabwita mundune tubulete werone no ndina uma jara mwenda raragia no yonda arungamirite na nkire gisiese che kiago yanda endaga ntaita gwita jano ntobwa ko nete tutedia ntoba kiago na nkiromba the current government of County Assembly of Meru itabu supported hapo enda go make changes in the county tuna mwenda nchamba we stood with you monoke mpomba koromba kena tomba konenka respect kire mwenda nchamba ro atotugere kuna shibitare ile ara itawa gashoro yako kuma 2021 mwankatha yetarugurwa na tika gutiko kikireo kira kiurite ake ni the resources ne yari tingoge na ndawa ko tuburomba ndiromba mutumia ndo ithinkia the county governor of Meru ketha kombeka tafadhali tegera nture yeto kiago shibitare ya gashoro ni yakirwe ne ojurire kila kitu iko kila tukwenda ake turendo tunenge daktari nurses na clinical officers getha bareo kana nyetho imen drops nikenda tumba kwanjira kugwata services yare pojere nkiromba barabara cietu they are pathetic tugategera mirengo oneria MMC yetu ari okiago kinyetho ata supporter the impeachment ndiromba tutegere barabara cietu they are pathetic mono barabara kuma mujwa kuna mwanka getie mwanka metongo barabara it's impassable na it's under the county government of Meru konda romba ketho kombeka tafadhali ya governor na kuinyia go kunene mono tutegererie we gwetu utithire barabara hu pojari nkiareria kwena sibitari to akija dispensary to aromba turi akaliba kija no to ina kiago ward totena ene dispensary ira china shake tuna shake tuna dispensary kati totena health centers to aromba to akija dispensary no left indicator to another level of health center nikiana tomba kusagwa ntobara nangisho gyankatho kire MCs bakiago na jamu njoga kuthirwa nkigura mbita MC Mwitonga ngekuripotera ndene ya mutindo kangangi Northimenti. Kero ripoti ingi agie gukuria yewa kana gukiria mbeu mbithi ndene kaunti Meru ni ati governor wa kaunti Reverend Mutumanto Ithingia athinga tene na maabitha bangi kuma kire kaunti Meru ni barombere gukinya ndene ya Kieni kana ntere cia ntunene kire Kieni kia Murungene kuona mubira jo maguru jurajurete na mbere nterezi akiaria governor Mutumanto Ithingia nekita werana na kuga ati thirikari yawe geta na mbere na kugwata mbaru mbeu mbithi na nkoroki kwigika michetho yonthe ire kwithirwa ikibanganwa ndene counties ni arankoroki augete ati igukethirwa kuri na gikombe kia ngabana kana mithako ya gikombe kia ngabana iraijikena na gichonko ta Governors Cup iria augete yambiria ari na witikio gatetheria mbeu mbithi na njira inene Gavana wa Meru Mutumanto Ithingia mwana atongoria bangi kathumba aba kaunti ya Meru ni bakinyete kianine kia Murungene kira kiri ntunene wa Ndegeme North ukongwira muthira yo maro yo Yusetho kwa akiwa we na thirikari ya kaunti ni bawatete mbaru misetho ye no ntuni kumba kwithire kiebethia nthuki mbithi kiri ndawa kinya cia mbogita na arua nkuwirwa muno ni kwithira antu bao yuri kianine ki bakiona michetho bakiona ye wabietu na one bwato tubatire gutumira leisure time rather than weta gutumira energy yetu especially kiri anabara nini tukenyunya mandawa ya kulevya ani tubatire kuya ku exercise our bodies ku exercise our talents to grow our talents na turenda kuromba ndakasietu Gen Z's both
ari na nthaka tugeta guchetha na maia na barabarene tugeta guchetha na mwanki tugitha cia lami tugeta guchetha na risasi nitwiye tuchethe na mubira kianine ni tharimi na bena yewa Meru County twina mubango yo kuria talents cia football cia volleyball aina ya michezo yonthe na kinya Meru twina ana bakomatuka kuga baraba twire kuga Meru tutiye wabya michezo ibeye bone manto yara yo karika ndene ya Meru. We are deliberate, we are intentional, and we have a plan ya wukiria yewa bia ana betu. Ori wende na wetewe ari na mubango yurabanganite yo Governors Cup yura yokomba kwethira USethwa na indikira sethi bonthe kabasiumike nda bomba kwethira bayunkuma ire misetho ye bomba kuria twichetha na mibira yiku Meru County ire ano ntubwenu twaburira mibira twaburira net twaburira darts twaburira biothe bia guchetha jua wazee gukirukira department ya sports. So count on us. Nituretete muchetho yura munene kabisa ndene ya county ya Meru yuitwa Governors Cup. So era timu yenu yithuranire, every team ni ithuranire nituyite mashinani turetete Governors Cup. Keripotera Meru TV kuma kianine ke murungene tunene wa Ndegembe North mbeta mukiri onkonja Katho cia mwanya mukiri wa Nkunja no ntubaribotie ukongera kuna ate mujumbe wa Ntere Chedraka agitonga murugara na achumirite na kuromba atongere ba kaunti ya Meru na bara mono bakugeria kwebiria uranwe waziri wa Roje haja ndene nthiguru Eric Mugagitine na kuboria bethirwe bagitiga mantu zau kuringana na murugara kwena bamwe batongeria bara bathuri aja Meru bara bakwendekithia muga omba kwebirwa kirigite giki kagite na kara augete we ta mutongeria wa Meru na Tharaka-Nithi agatigira na kugwata mbaru Eric Muga ikendageta na mbere na gutongere wizara eu ya Roje nonto ari na witikio akethirwa agitango gibwega. Mjumbe wa Tharaka Gitonga Murugara na bumerete kuthetera minister wa Roje na urimi Ricky Mureithi Muga ko maruta magegoni maingangi bikwenda kumwendania mwendamo nikenda tunywa tongoria nonto bakunuthu yao banenkerwa aga kirugamano ararikithite mbio mbithe gupewa kanya kirio tongoria batakurigwa na bokurutira akari wira iwega thirikari yetu ya William Samoei Ruto nonto bakunenkera mwana ura atwika waziri mwana munini mwana mwithi kwe bana Meru bakwaria ntho takumenya haki ya mama ndaberie tukona nabo ona president kathi kumwira akaringithia thakeno aguturingithia ndende rwana roni ni roro kurutha Gen Z roro kuringa maandamano mutoro ba representative wa cabinet noyo kogumya mukuru tanio ambera kuthia akiuga gaejeje ukana enio mwega keru kwambi ndio bere Tharaka-Nithi tuye tukurega na wona bamuringithia inio wa mbere ngaria bare ane imbaiye ronka baweta marieto ria mbere Muga akionekana gucokeria bakurirete utongoria ni magitiga gutire kungigomba kuga Meru tatiga bo akiuga gwakira muntu kagitani gaka kamakiro kuringana na uruti wira bwake na batikone akiri bathugani akibaraithite decisions. Jukumu letu litaamuliwa na matendo yetu na kazi ambayo tulioifanya. Kama Murugara amefanya kazi, nyinyi ndio mnajua, si ni kweli? Na kazi yake mtaiona. Na womba bankuru ikuithambi no kuone kiri uthwani atia itiorokeri. Hata hii siasa nasikia mnasema bwana. Umeisikia kuku ekengereta tena masiara. Oraigwa ngoko yako thata. Etena nkara. Siasa ya siku hizi ni kazi. Ora wambe akaya kuringa hapa ng'ang'ana. Wa mori imbwethe atia. Roro wako kuendelea. Rwa kikimika rute kuendelea. Ende kama anda abati ko ya kuringa sale tena project. Onde mtu mume aguru antobeto. Anda kwele ukona ankuru egiri. Itora miaka maana yana. Ethatu.
na twire antu betu itwakinyire kaita omuntu omutunda tumenye nambi na masiara na turaurere kantangari nambi ndangari na nkono biedi atia ibabu ake titioma urona mtu ake ndangari ndangari ne siara katwetera tusiare twetera twedia atia tusiare riu twathorane ndangari na nkano kana na mwe igwaguna kukumane na nkujanirare kuche bajeti ya Tharaka Nithi ma MCS baraba binganaga neo bakiro kama koringwa njeki mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara Gitonga tariganire gucokia nkomango eno yotugo nonte cokagerio gwara yagira tokathi kuga ina nekera muntu mbecha wona waigwe na thina ciaku soft thina ciaku kana tibu na wona ndina chore bakwa me agwe nae chirie bakwa ya aigwe ndina MCM mama mareaga na chore bakwa me agwe nae Chwabao wabago ubenye noura nionda bono menye Gitonga kubuga kamwire ni bwega ariani wathuriro buto kwaragia na ibwega ari nontu bakunda otagira kiroto kiega kirangwitigeria kama 2027 mbusavete mianka 10 kabuga kanjoni bo makire ndakeruka ndituka ngavana wenu utena gitweka kuma gecigo munga kia Tharaka nkiripotera Meru TV rietoka mbeta ndagara waigona Iwe ndagara waigona mutegeri ni gutwikira gatanta nteto cietu cia Meru TV thaa mugwanja mbithiro ngikwandagera kagita gakega wonba mbetaga Dennis Mutuma Muthomi